Renungan harian di hita nanienet sian buku pajonok hamu matu debata hari Kamis 20 Oktober 2020 nienet sian 2 Korintus 8 ayat sia. Ai di boto hamudo asini rohani Tuhatta Yesus Kristus nama morahian gabe pogos ala ni hamu asa gabe mamora hamu hinorhon ni pogos nai makanguluhon asini rohani Tuhan Yesus. Sebagian sian ipola haroro ni Tuhan Yesus Kristus tutonga-tonga ni portibion laos ido sifat hakikat na pinatuduhon ni Tuhan Yesus imangulu nagok asini roha narade mangalehon sudena adong di ibana asa adong di hita dia mai hamoraon na adong di Tuhan Yesusi dilehon tu hita jolma asa mamora hita alai gabi marpogus ma ibana alani hita jolma dihirim debatado sian jolmai rohana uduk jala narade majakkon majalo asini roha na pinasahat ni anakna Tuhan Yesusi alai dada holan di jakkon dohot di jalo ubaga siani dihirim do asa dihanguluhon jolmai akaragam ni asini roha na binuan ni Tuhan Yesusi tungbagas situ tudo makna ni turpuk sadarion tarlumobi ala tindakan ni Tuhan Yesus nasoha pikiran jolma nasoboi haatusan manusia ima bentuk pakokopon nai holan haporseao do naboi mangatusi pakokoponi ai pengorbanan ni Tuhan Yesus sido songon bukti ni holong ni rohana tu portibion dohot pangisina pangujunan namar haroroan sian portibion jut mangalehon tawaran asa dohot tudalan hamaguani molodung masuk jolmai tu jorgong ni hamaguani totu holang ma sian debata molodung holang sian debata tung susah situ tudo nguluna ido ubahen di hati dakkon akan aporseai akanong makanguluhon asini rohana sian Tuhan Yesusi ia halak na hujah sarinai ido ubahen di hati dakkon akan aporseai akanong makanguluhon asini roha na sian Tuhan Yesusi ia halak na holang sian debata susah donguluna jala hasusaani dang masohot alai halak na ulum makanguluhon asini rohai dang mamora di arta portibi alai mamora ala ni haperseaon mamora di hanguluan sugut alani i jojo na argado turpukon tu hita sude ala holan debatado na boi paluahon jala haluaon nasian debatado na boi mabahen sonang roha sonang nanguluta amin marede mangusehita sian dukwende nomor 50 sia uhut tarataratai edeon tokinari marnatal nama hita alai nang di bagasan parmaraan COVID-19 hita alai hotma lasni rohatta nang nama mestahon area tutubu ni Tuhatta Yesus nang jonok di joluta marede mahita nomor 50 sia ho Yesus hupuji ho
Tuhan Yesus mangaramoti, masu hita, dohot, mangalehon gugu di hita, lau mangula sude ulauta. Horas, horas, horas.